адунеи акаҭ еиԥш иахаԥаны иҟаз ашҳам чымазара, аҿк чымазара ажәлар ирылалеит. Ирацәаҩуп, ижәдыруеит, ажәлар, ауаа арыцҳара зыннажьыз. Ус ишыҟазгьы ажәлар ирылшеит, ирылшоит ҳаԥхьаҟагь сгәы иаанагоит, ари аҩыза аҿк чымазара ҳазшаз уаҳа иҟоумҵан, аха аиааира. Адунеи аҟны ажәларқәа зегь реиԥш, аԥсуаагьы аиаша азыҳәан иӷәӷәаны иаҳкьысит ари аҩыза ачымазара. Иааидкылан иаҳҳәозар, усура ишымариамызгьы, иҟаҵаз маҷӡамызт, имаҷӡамызт. Уи ахә, ҳәарас иаҭахузеи, ишьатәуп сара сыҭҵаарадырратә усура. Сахцәажәозар, ҳәарас иаҭахузеи, егьырҭ аҵарауаа зегь реиԥш, са сзынгьы имариаӡамызт ари ашықәс. Избан акәзар, аҵарауаҩ, анаука аус адызуло, анаука ҭызҵаауа уаҩы аҳәаанырцә дцароуп. Иеиуеиԥшым анаукатә форумқәа, аконференциақәа ихы рылаирхәлароуп, избан акәзар, уи ыҟамкәа, аибабара ыҟамкәа, аимадара ыҟамкәа, удунеихәаԥшышьа умырҭбаакәа, аҭҵаарадырра аҟынгьы уԥсыҽхоит, уӷьацаӡа ушьапы узықәгылаӡом, ҿыӷәӷәалагь узцәажәаӡом. Сара иҭысҵаауа иҟаз алитература маҷын, дараӡа имаҷын алитература, ара Аԥсны ижәдыруеит, абиблиографиатә дунеи дараӡа идуан, аха Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭқәа иццышә ааирблыз аԥсуа институт, еиуеиԥшым аԥсуа библиотекақәа рыҟны иалаблыз рацәахеит. Убри аҟынтә сара аҳәаанырцә сцон, иаҳҳәап, еиҳараӡакгьы Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, иеиуеиԥшым Нхыҵ Кавказтәи анаукатә центрқәа рыҟны, уаҟа еиҳа еиқәхеит алитература, уи зегьы еидкылатәын, уи зегьы еизактәын, нас аус адулатәын. Убри зегь иалҵшәахеит, шәара ишыжәдыруа еиԥш, ари ашықәс азыҳәан Москва ақалақь иҭыҵыз ашәҟәы аԥсуаа аӡахәа аҩыҟаҵара ааӡара жәытәын аԥсуаа ишыҟарҵоз иадҳәалаз амонографиа. Иазгәасҭарц сҭахуп, ари амонографиа сара сыдагь аус шадиулоз аҵарауаҩ Николаи Владимир-иԥа Ачба, акыраамҭа аус адҳулон, хԥаҟа-ԥшьбаҟа шықәса инарзынаԥшуа, 20 шықәса рзыҳәан иҭыҵит Москва, уи апрезентациагьы мҩаԥысит, ажәларгьы ирылаҵәахьеит. Имаҷӡам анаукатә статиақәа иҭыҵыз. Иаҳҳәап, ақалақьқәа Москва, Санкт-Петербург, атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны, Ереван, Кавказ Нхыҵ, анаукатә статиақәа ртематика, ржанр ҳалацәажәозар, уаҟагьы иҭбаауп ажанр, ну, аетнографиа, афольклор, адоуҳа, амифологиа, иара абри акультура ҳажәлар иныҟәырго зқьышықәсала, азқьышықәсақәа ирылган иаарго акультура иадҳәалоуп. Ҳазҭалаз ашықәс, ҳәарас иаҭахузеи, ну, ишыжәдыруа еиԥш, аҭҵаарадырҩы арҿиара знапы алаку ауаҩы хықәкыс имои? Раԥхьаӡа иргыланы дызҿу аусура иҭиҵаауа, идиссертациатә усура хәыҷык иаарццакны аҩра, нас, ҳазшаз исиҭозар уҩыза агәазыҳәара, алшара, ахьчара, егьысгьы иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп. Аԥсуа жәлар, Аԥсны жәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс, 2021-тәи ашықәс. Ҳазҭысыз ашықәс мариаӡамызт, ижәдыруеит. Ишықәсы уадаҩын. Иага ус ишыҟазгьы, ҳара ҳзықәгылоу адгьыл ԥшьоуп, ҳазшаз Анцәа ду иҳаиҭаз адгьылоуп. Уи адгьыл иаҵаз амч, ҳазшаз Анцәа ду имч, ҳара иҳанаҭеит уҩыза алшара, 2020-тәи ашықәс лԥхала аҭысра. Ҳазҭалаз ашықәс гәык-ԥсыкала ҳажәлар ишәыдысныҳәалоит раԥхьаӡа иргыланы агәамч, агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа. Шәыгәқәа иҭашәкуа зегьы шәахьӡааит, аҳәоу еиқәшәара, ажәа еиқәшәара, аилибакаара, ҳажәлар аӡәыкхо, ҳажәлар ӷьацо, аԥсуаа ҳара ишаҳҭаху, шәара ишышәҭаху шәыдгьыл аҟны шәӷьацаратәы ҳазшаз убри аҩыза аамҭа шәзыҟаиҵааит. Хаҭала сара доуҳала исзааигәоу аԥсуа интеллигенциа аҵарауаа ирыдысныҳәалар сҭахуп аҩаӡара дуқәа, рыҭҵаарадырраҟны, рнапы злаку азанааҭ, рыжәлар ркультура, рҭоурых аҭҵаараҟны, рымаҵураҟны аҩаӡара дуӡӡақәа рԥеиԥшзааит, рыгәы иҭаркуа зегьы лассы ҳазшаз ирхьигӡааит, арыцҳара Аԥсны иҟамлааит, ахысыбжь анго аҵеи диҭырҳәаратәы, аҵеи изыҳәан ахысыбжь гауа ҳазшаз убри аҩыза аамҭақәа ҳажәлар рзыҳәан Аԥсны иҟаиҵааит.